o anichéne piko nereme'ẽi rejapomo'ãi chupe mba'eve. Reme'ẽ va'erã ko chupe la imerecido o rejerespetaka va'erã. No, umi consejo ñande ñañeha'ãramo o ñañepyrũramo ñahendu, sí o sí perjuicio mante oguerúta. He'isépa upéva de que jahasáramo alguna situación de delito o somos víctimas de alguna injusticia o corremos peligro físico, japyta jajeku'akóva'erã upépe? No, ndaha'éi upéva. El punto ha'e hína de que ñande jareko el derecho, tenemos derecho de defendernos. La Biblia he'i de que péicha jave ñande avei ikatu jaacudi a las autoridades correspondientes. Versículo 21 pe parte B he'i, Sino siempre ejapo iporãva ha péicha ndepu'akáta umi mba'e vaíre. Péva pe segundo consejo jatopa pe versículo 21. Mba'éicha ikatu jaaplika upéva? Bueno, por ejemplo, peteĩ persona o peteĩ hermano ojerure ndéve disculpa. Ojavy nendive, ombyasy la ojapo va'ekue, neofende térã he'i algo nandegustáiva. Ha enterovete ñande jaikuaa mba'épa he'i Efesios 4:32, verdad? De que ñande japerdonava'erã ñane hermano-pe Jehová ñaneperdonaháicha. Péro oiméramo ijetu'u jajapo hag̃ua upéva, japerdona hag̃ua ñande rapichakuéra, ñande rapichápe, ñamombe'úmante va'erã upéva Jehovápe. Ja'e va'erã Jehovápe ha ñañohẽ umi mba'e ñande ñañandúva. Jehová katuete okomprendéta umi mba'e ñande jahasáva ha mba'eichaitépa ijetu'u ñandéve jajapo hag̃ua upéva. Jehová ñanepytyvõta primeramente con su espíritu santo. Ijespíritu sánto rupive ikatúta ñande jareko heta kualida Jehová oreko. Primeramente ikatúta jareko pe poriahuvereko. Ikatúta upéva ñanemomýi ñaperdona hag̃ua ñande rapichápe. Ha ikatu jareko heta kualida porã avei Jehová oguerekóva. Jehová ñandeapo jareko hag̃ua umi kualida ha'e orekóva. Así que, serápa realmente ikatu jahupyty algún beneficio jasegíramo ko consejo oĩva la Bíbliape? Heta consejo oĩ la Bíbliape, ha upéva katuete ome'ẽta heta beneficio ñandéve. Heta persona ojapo rupi la Biblia he'íva oiko py'aguapýpe ha ndoikói okalkula mba'éichapa ikatu oñevenga. Naiviolentovéima rupi ojehekýi heta akãrasýgui, inclusive hesãive ha ovy'ave. Ha no solamente eso, osegi rupi la Biblia he'íva noñevengái rupi ikatu omomýi ótrope okambia hag̃ua. Ehendumína peteĩ experiencia omombe'úva ñandéve ñane hermano Adrián de la Fuente. Ha'e omombe'u brevemente, ha'e que ha'e he'i okakuaa peteĩ lugar ipeligrósova oĩháme mafioso ha hénte ovendéva árma. Roime entre cuatro hermano ha orekópe cinco áño ore túa ore reja rei. Upéva hasyeterei kuri chéve ha ahekaiterei voi chupe. Upe guive mama ndopytaguasúi ógape pórke omba'apómante va'erã oremantene hag̃ua. Upéva káusare oñepyrũ añepyrũ che júnta vai, añepyrũ apita, che juruky'a, che monda ha aaprende avei aporombyepoti hag̃ua. Py'ỹi roñoha'ã va'ekue mbokápe ore kontrariokuérandi ha heta vése oimo'ã voi hikuái amanomaha, apytámi ajepyso pe kállere ha che revypa hína upépe. Hetaite anga ambohasa asy mamáme. Con el tiempo ko ñane hermano ostudia la Biblia ha heta mba'e okambia. He'i opokoiterei avei cherehe la he'íva Romanos 12, 17 al 19. Pe jaleé va'ekue angetete. Ha'e he'i upépe, Che añevengáta ha amyengoviáta chupekuéra hembiapo vaikue, he'i Jehová. Ahechakuaa Jehová itiempoitépe osolusionataha umi provléma ha ha'e ohecha porãveháicha. Mbeguekatúpe akambia ha ndacheviolentovéima ymaguaréicha. Iñinteresánte mba'épa oiko hese peteĩ vuéltape. He'i, Núnka, núnka ndacheresaraimo'ãi la oiko va'ekue peteĩ pyhare ahakuévo ógape. Unos kuánto mitãrusu ou che ataka. Che patotero tiémpope ha'ekuéra ore kontrário va'ekue. Pe líder che nupa che lómo rupi ha osapukái, Añedefendépy! Upepete añembo'e mbykymi Jehovápe ha ajerure chupe tachepytyvõ ani hag̃ua arreaksiona vai. Ambyepotiseteraẽingo chupe, péro ajejoko ha adiparánte chuguikuéra. Al día siguiente atopa pe líderpe ha'eño. Arrenegaiterei ha añevengase hese, péro ajerure Jehovápe tachepytyvõ añekontrola hag̃ua. Ha'e, pe líder, oñemboja cherehe ha he'i chéve, Chediskulpána kuehe haguére. Ha'e porãta ndéve, chéngo aikose ko nde avei reikoháicha ha aestudiase la Biblia. Pe hermano oconclui he'i ha'etépe ndareaccionavaíri, verdad? Entonces, icierto, verdad? Mba'épa oikóta va'erãmo'ã ko hermano oreacciona vai rire, verdad? Otro la historia opáta va'erãmo'ã. Así que ikatu ja'e que heta beneficio ikatu jahupyty jaseguíramo umi consejo oĩva la Biblia-pe. Ikatu inclusive ótrope ñamomýi okambia hag̃ua. Así que ñañeha'ãkena siempre jajapo ko'ã mba'e, ko'ã consejo jatopáva la Biblia-pe. Ñandejára ñanderayhúente ohai upévare, upévare ko'ã consejo jaleeva'ekue ko este día iporãiterei. Ko este día jahecha mba'épa ikatu jajapo realmente jahasávo peichagua situación, ñañembo'e Jehovápe, ñañereuni hermanokuérandi, ñamombe'u peteĩ persona de confianza ikatúva ñanepytyvõ péicha jave. Ha por sobre todo ñañohẽ umi mba'e ñañandúva Jehovándi. Cierto, umi ohasa va'ekue alguna injusticia, algún, algunas consecuencias de alguna injusticia, ndaikatuvéima orremedia umi mba'e umi mba'e oiko va'ekue hese. Pero si ikatu ojerovia, ojerovia de ipy'aite guive de que Jehová itiempoitépe osolucionataha upéva. Ndaipóri peteĩ problema, peteĩ situación Ñandejára ndaikatúiva osoluciona. Jahechamína pe siguiente imagen, por favor, ha de paso jaleemíta Salmos 37. Cheacompañamína jatermina hag̃ua Salmos 37, 8. Jahecháta mba'e consejo-pa último jatopa la Biblia-pe. Salmos 37, 8 ha 9. He'i upépe, Embohasa ndejehegui pe pochy ha ani ndepy'aro. Ani ndepochy haguére, ndéma katu rejapo ivaíva. Umi iñañáva oñehundíta péro Jehová ome'ẽta ko yvy umi ojeroviávape hese. Ajépa iporãite ko consejo jatopávape. Heta mba'e porã ikatu jahupyty. Pe imágenpe jahecha mba'épa oha'arõ umi ojeroviáva Jehová rehe. Realmente Jehová itiempoitépe oñenkargáta ha osolusionáta upéva. Así que jajeroviákena Jehová itiempoitépe osolusionataha opa situación vai ñande jahasáva. Ja'éma haguéicha jepéramo nde rehasa alguna injusticia o alguna situación ivaíva, ejeroviántena Jehová rehe. Ha'e he'i de que itiempoitépe osolusionataha upéva. Ejehe'ákena ja'éma haguéicha nuevamente hermanokuérandi ha omokyre'ỹ siempre ejekonekta hag̃ua rreunionhápe. Ko'ápe ikatu heta kualida porã jakultiva, heta mba'e porã, heta consejo porã ikatu jaipe'a ha ñamoĩ ñande rekovépe. Jepéramo a veces ijetu'u ñañekonekta, a veces en la internet o a veces jareko problemas familiares, a veces ikatu alguien oĩva alguien oĩva ñande rógape nañanepytyvõi eh, jaservi hag̃ua Jehovápe. Entonces iguálnte jajapo va'erã pe esfuerzo eh, jajapo Jehová he'íva. Jaconclui hag̃ua ñalemi últimamente Salmos 37, 8 hasta el 11. Salmos 37, 8 he'i: Embohasa ndejehegui pe pochy ha ani ndepy'aro. Ani ndepochy haguére ndéma katu ejapo ivaíva. Umi iñañáva oñehundíta, péro Jehová ome'ẽta ko yvy umi ojeroviávape hese. Ko'ẽrõitéma opáta umi hénte iñañáva, remañáta oĩhaguépe hikuái ha ni hendague ndopytamo'ãi. Péro umi hénte ivuénova opytáta ko yvy ári, ha'ekuéra ovy'aitereíta pórke oikóta py'aguapýpe ha noñekevrantamo'ãi mba'evete asýre. Ta upéichakena ermanokuéra. Gracias rome'ẽ ndéve hermano Marco, ko jepopete ohechauka mba'eichaitépa añetehápe ore mbovy'a ha Ñandejára ñe'ẽ rupive ore pytyvõ rupi mba'éichapa añetehápe ikatu javy'a ko mundo añáme ko tiémpope. Aguyje avei ñame'ẽ Jehovápe peichagua consejo iporãva ome'ẽvare ñande ko tiémpope. Ha ore maitei Rosario Guarani guie ne congregación-pe, hermano Marcos. Peichagua discurso ñahendu hína cada domingo a las 10 de la mañana, así que oñemokyre'ỹ enterovépe ikatu hag̃uáicha domingo oúva jareko jey peichagua discurso. Ko'ág̃a jasegíta pe segundo aty, revista Ñemañaha Ñesãyjo jahejáta ñane hermano Alviso kárgope. Muy bien, gracias Osvaldo, gracias enterovéape, bienvenido entonces ñahesa'ỹijo hag̃ua ñane ñemañaha ko árapegua, pero ñañepyrũ hag̃ua apropiadamente poinvita ikatúramo japurahéi hag̃ua ñande purahéi ryru número 137. Ipyendáva hína Romanos 16:2 ha he'i kuñanguéra ifiélva Jehovápe. Muy bien, ko árape jaguereko ñahesa'ỹijo hag̃ua ñane ñemañaha mba'e autoridápa oreko ansianokuéra kongregasiónpe. Ha ipyenda hína Efesios 5:23, he'i Cristo omoakã hína pe kongregasión ha'éva hete ha'e osalva va'ekue. Así que jahecháta mba'érepa ñañe'ẽta, mávapa omoñe'ẽse péva ko párte. Ninfa, por favor. He'i, Mba'e lugárpa oreko ermanakuéra kongregasiónpe? Enterove ermánapa omoakã hína káda ermánape? Orekópa la mísma autorida umi ansiáno ha umi omoakãva hogapy? Ko artíkulope jahecháta mba'éichapa la Biblia ñanepytyvõ ñambohovái hag̃ua ko'ã porandu. Muy bien, gracias Ninfa, moñe'ẽ porãiterei ñandéve. Así que ohechukaháicha entonces ko'ápe mba'érepa ñañe'ẽta ohechukáta ñandéve punto muy importante, hermanakuéra mba'éichapa ojapova'erã, a veces mba'érepa oñakãho'iva'erã, ha mba'éicha avei pa diferente pe omaneháva hogapy ha umi congregación omaneháva. Ajépa. Así que ñañepyrũ hag̃ua ñane hermano Marco Vega omoñe'ẽta ñandéve los primeros párrafos. Ñande jaguaiterei ñaime haguére Jehová famíliape. Mba'érepa ko família oĩ py'aguapýpe ha en unidad? Pórke ñande ñañeha'ãmbaite jarrespeta umi Jehová ome'ẽ va'ekuépe siérta autorida. Ha ñaimevéta unído ñantende porãvéramo ko'ã mba'e Jehová oipotágui. Mba'érepa Jehová família oĩ en unida? Ñahendúta Sólepe, por favor. El micrófono, Sole. Ahí está. Nos hace muy feliz ser parte de la familia de Jehová. Las razones por las que disfrutamos de tanta paz es que todos nos esforzamos por respetar el principio que Jehová ha establecido. Muy bien, Solen. Upeichaite, Justina. Gracias, Rito. La primera razón ya disfrutado oñondive porque ñaime unido de la congregación de Jehová. Ha upe, upe jarekópe py'aguapy he'iháicha pe hermana, ha upéva rehe ja jahe jajeforza jahupity hag̃ua pe paz oñondivepa ñaime hag̃ua unido. Upeichaite, Justina. Muy bien. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo párrafo 2, por favor. Ko artículo-pe jahecháta mávapa oreko autoridad congregación. Ñambohováita avei ko'ã porandu. Mba'e lugárpa oreko hermanakuéra congregación-pe? Ikatu piko ja'e enterove hermano omoakãha káda hermano-pe, hermana-pe? Péicha piko hína pe autorida orekóva umi ansiáno umi ermáno ha ermanakuérare, ha pe autorida orekóva umi omoakãva hogapy hembireko ha ifamiliakuérare? Primero jahecháta mba'éichapa jatratava'erãha jatratava'erã ermanokuéra. Mba'épa jahecháta ko artíkulope? Familia Ríos. Ko artíkulope jahecháta mávapa oreko autorida kongregasiónpe. Ñambohováita avei ko'ã porandu. Mba'e lugárpa oreko oreko ermanakuéra kongregasiónpe? Ikatu piko ja'e enterove ermáno omoakã káda ermánape? Muy bien, excelente, iporãiterei. Hembyve algunas preguntas? Sí, hermana Alviso. La tercera pregunta, he'i que peteĩcha piko hína pe autoridad orekóva umi anciano, umi hermano ha hermanakuérare, ha pe autoridad orekóva umi omoakãva hogapy hembireko ha ifamiliakuérare? Muy bien, así que jahecháta pe primero, upéicha mba'éichapa jatrata va'erã hermanakuéra. Ñamoñe'ẽta el párrafo 3, por favor. Ñande ningo ñamomba'eterei ñane hermanokuéra omba'apo jejopývape oñangareko hag̃ua ifamíliare, opredika hag̃ua umi notísia porã ha oipytyvõ hag̃ua ótrope kongregasiónpe. Péro ñamomba'evetántema chupekuéra ñapensáramo mba'éichapa Jehová ha Jesús ohecha chupekuéra. Ideprovéchota avei ñandéve jahecháramo mba'éichapa apóstol Pablo otratáva va'ekue kuñanguérape. Mba'épa ñanepytyvõta ñamomba'eve hag̃ua umi mba'e ojapóva ñane ermanakuéra? Mba'épa ñanemopytyvõta? Hermano Mario. Y debemos valorar mucho a nuestras hermanas por todo el trabajo que tienen, ¿no? No solo en la casa, sino con la familia, la predicación, ¿eh? Ayudan a los hermanos en la congregación. Pero también lo que nos va a ayudar mucho a valorar a nuestras hermanas es como la ve Jehová, como la ve Jesús o como la veía el mismo apóstol Pablo. Muy bien, Mario. Upeichaite. Excelente. ¿Eh? Excelente. Jahechamiemíta entonces mba'épa ochuka ñande la Biblia. Upévare ñamoñéta el párrafo 4, por favor. La Biblia ohechauka Jehová omomba'eha peteĩchaite kuimba'ekuéra ha kuñanguérape. Por ejemplo, yma umi apostolkuéra tiémpope Jehová ome'ẽ va'ekue espíritu sánto umi kuñanguérape, ome'ẽháicha avei umi kuimba'épe. Upéicha rupi, ha'ekuéra ikatu va'ekue ojapo milágro rupive heta mba'e ijojaha'ỹva. Por ejemplo, oñe'ẽ diferénte idiómape. Kuimba'ekuérape ha avei kuñanguérape ojeporavo espíritu sánto rupive ogoverna hag̃ua Cristo ndive. Mokõivépe Jehová ome'ẽta vída etérna ko yvy ape ári. Ha taha'e kuña térã kuimba'e oreko pe asignasión opredika ha ombo'évo umi notísia porã. Por ejemplo, pe libro de Hechos-pe oñeñe'ẽ peteĩ hermana hérava héravare Priscila. Ha'e ha iména Áquila omyesakã porãve va'ekue pe añetegua apóstol-pe, peteĩ kuimba'e ijestudio porãva. Mba'éichapa la Biblia ohechauka Jehová omomba'eha peteĩ peteĩcha kuimba'ekuéra ha kuñanguérape? Héctor, por favor. Sí. Por ejemplo, yma umi apóstol-kuéra tiémpope Jehová ome'ẽ va'ekue espíritu sánto umi kuñanguérape, ome'ẽháicha avei umi kuimba'épe. Upéicha rupi ha'ekuéra ikatu va'ekue ojapo milágro rupive heta mba'e ijojaha'ỹva, por ejemplo oñe'ẽ diferénte idiómape. Upéva ohechauka ñandéve ke Jehová ohecha la kuimba'e ha kuñáme por igual. Muy bien, upeichaite, Héctor. Iporãiterei, hermano Ramón Velázquez. Pe privilegio jahecha siglo primero-pe ha'ekuéra orrecibi Espíritu Santo, los 120 discípulos. Oĩ avei kuñanguéra upépe hendiveikuéra ha ha'ekuéra orrecibi el Espíritu Santo lo mismo que umi kuimba'ekuéra ha'éva apóstol. Ha upéicha ohechauka Jehová omomba'eha kuñanguérape avei ha omomba'e chupekuéra Espíritu rupive opredika hag̃ua pe mensáhe pe marandu porã. Upeichaite ramo. Excelente. Hermana Ángela. Ha pe tercer punto he'i que pe libro de Hechos oñe'ẽ peteĩ hermana hérava Prilicia, ha'e la iména Aquila omoñesakã porãve hague pe añetegua apóstolpe, peteĩ kuimba'e ijestudio iporãva, he'i. Péro avei he'ícha pe moõ lugár oĩ Priscila, primeroite la anteve la iména. O sea que Jehová ome'ẽ peteĩ priviléhio tuicha pe kuñamekuéra y ocupa avei pe ilugár avei. Upeichaite, Ángela. Muy bien, excelente. Iporãite pene comentario. Jahesáta ko'ág̃a Jesús ejemplo. Mba'éichapa ha'e otrata va'ekue avei. Ñamoñe'ẽmíta párrafo 5, por favor. Jesús omomba'e ha orrespeta va'ekue kuñanguérape. Ha'e ndosegíri va'ekue umi fariséo kostúmbre. Ha'ekuéra oapo'i va'ekue kuñanguérape. Noñe'ẽi voi chupekuéra umi hénte renondépe ha ni núnka noñemo'ãi hendivekuéra Ñandejára Ñe'ẽre. Péro Jesús oñe'ẽ va'ekue umi enseñánsa ohypy'ỹvare umi kuñanguérandi, ojapoháicha umi ótro idisípulondi. Ha'e opermiti va'ekue avei umi kuñanguérape omoirũ chupe oviaha jave opredika hag̃ua. Ha Jesús ome'ẽ chupekuéra pe priviléhio omombe'u umi apóstolpe oñemoingove jeýma hague chupe. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Lucas 10, 38 ha 39, mávapa omoñe'ẽse ñande ikatúramo. Sí, hermana Sosa, Gladys, ha pe 42, mávapa omoñe'ẽse 42. Familia Infran, puede ser. Tiene la mano levantada. Listo, gracias. He'i péicha, Upe rire okuévo Jesús og̃uahẽ peteĩ puévlope. Upépe orresivi chupe hógape peteĩ kuña hérava Marta. Ha'e oreko peteĩ iñermána hérava María. Iñermána Maríva, María ou oguapy Jesús ypýpe ha ojapysaka hese. Nañatekotevẽi ningo hetaiterei mba'e, peteĩnte ja ovaléma. María katu oelehi pe párte iporãvéva ha ndoje. Muy bien, muchas gracias iporãiterei pende lectura. Porandu he'i mba'éichapa Lucas 10, 38, 39 ha 42 ohechauka Jesús orrespeta hague kuñanguérape. Sí, familia Gustavo. Sí, ha ojelee haguéicha jahecha que Jesús oñe'ẽ va'ekue ha umi enseñanza hypy'ũvare umi kuñanguérape, ojapoháicha avei umi ótro disípulondi. Ha jahecha que ha'e opermiti va'ekue avei umi kuñáme ha omoirũ chupe oviaha jave opredika hag̃ua. Ha jahecha ke Jesús avei ome'ẽ pe priviléhio iñimportantetéva omombe'úvo hajépa umi apóstolpe oñemoingove jeýma hague chupe. Upeichaite, Estela, muy bien, excelente. Hermano Osvaldo. Bueno, jahechaháicha pe párrafo oñepyrũvo ohechauka ñandéve de que Jesús mba'éichapa omomba'e ha orrespeta va'ekue kuñanguérape. Sin embargo, umi fariseo ndojapói va'ekue péicha, he'i noñe'ẽi Ñandejára ñe'ẽre ha inclusive ni noñe'ẽi hénte renondépe umi kuñanguéra. Péro Jesús jahecha haguéicha pe lívro de Lucas jalee'akuépe mba'éichapa orrespeta ha omomba'e va'ekue chupekuéra. Upeichaite Osvaldo, muy bien. Ha oreko peteĩ nota upépe ñande raha pe ñemañaha el 2020-pe, upéi upéi pe peleesérõ el párrafo 2 toexplica iporãitereíva. Sí, hermana Gladys. Sí, pe ñemañaha ohechauka porãiterei ke Jesús oñemotiémpo va'ekue ojehe'a hag̃ua umi kuña oservívare Jehovápe ha oiko chugui iñamigokueraite he'i. Upeichaite. Muy bien, excelente. Así que ñamoñe'ẽta el párrafo 6, mba'épa ochuka ñande el apóstol Pablo. Apóstol Pablo omomandu'a va'ekue Timotéope omomba'e hag̃ua kuñanguéra. Por ejemplo, Pablo he'i chupe otrata hag̃ua umi kuña ijedávape isýicha ha umi kuña imitãvape iñermánáicha. Pablo heta oipytyvõ va'ekue Timotéope oiko hag̃ua chugui peteĩ kristiáno ijerovia mbaretéva. Upéicharõ jepe, ha'e orrekonose va'ekue Timoteo sy ha ijavuéla oipytyvõ hague chupe oikuaa hag̃ua Ñandejára Ñe'ẽ. Pablo oeskrivírõ guare ikárta umi rrománope, osaluda va'ekue umi ermanokuérape héra rupi. Ha'e ndaha'éi ohechaukaánteva la ojapóva ko'ã ermáno, síno oagradese avei chupekuéra upévare. Mba'éichapa Pablo ohechauka va'ekue orrespetaha kuñanguérape? Jacinto, por favor. Sí, ha ápe jahecha ajépa ke apóstol Pablo omombe'u va'ekue Timotéope omomba'e hag̃ua kuñanguérape. Por ejemplo, he'i ke chupe otrata hag̃ua umi kuña ijedávape isýicha he'i, ha umi kuña imitãvape iñermánaicha. Ha Pablo heta oipytyvõ va'ekue Timotéope ajépa oiko hag̃ua chugui peteĩ kristiáno ijerovia mbaretéva. Muy bien, Jacinto, upeichaite. Hermano Jesús. Importante el apóstol Pablo o comprobar el beneficio de las hermanas. Por ejemplo, Timoteo, ¿de dónde había aprendido? De su abuela, de sí. Entonces vemos que el trabajo de las hermanas es algo muy significativo en la congregación. Y en líneas generales, como hemos visto hasta ahora, la congregación se beneficia muchísimo de que las hermanas prediquen, acompañen, trabajen en la congregación, porque lógicamente es una actividad que bendice Jehová en la congregación y que lógicamente es el arreglo teocrático. Muy bien, Jesús, upeichaite, excelente. Hermana Alison. Avei Pablo oescribi guare icarta umi romano osaluda va'ekue umi hermana héra rupi. No, Romano 16, del 1 al 4, no las menciona, como por ejemplo Febe, Celia, el versículo 6 menciona a María, el versículo 12 a Trifena y Trifosa. Ha avei el versículo 4 nos explica el por qué, porque dice que ellas arriesgaron su vida, ¿no? Por él, y por eso él le agradecía. Pero no solamente él, sino agradecía avei chupekuéra upévare. Muy bien, upeichaite, excelente. Jahechamimína el párrafo 7, por favor. Umi párrafo oñeanalisáva va'ekuépe jahecha la Biblia nde'iriha ermanokuéra menove iñimportanteha ermanokuéragui. Ansianokuéra ningo ojerovia umi ñane ermanokuéra oporohayhu ha imba'eporãitévare, pórke tuichaiterei oipytyvõ hikuái oĩ hag̃ua py'aguapy ha unida kongregasiónpe. Péro tekotevẽ gueteri ñambohovái ko'ã porandu. Mba'érepa Jehová ojerure sapy'ánte ermanokuérape okuvri hag̃ua iñakã? Ermanokuérapente oñenombra haguére ansiáno ha siérvo ministeriál. He'isépa upéva enterove ermáno omoakãha káda ermána oĩvape kongregasiónpe? Mba'e porandúpa ñambohováita ko'ág̃a? Sí, familia Infram. Jahechakuaa ko párrafo iñimportantetereiha porque he'i que umi anciano-kuéra avei omomba'e umi hermana-kuérape ha ojerovia hese ikatuha oporohayhu ha imba'eporãitereívare porque oipytyvõ hikuái tuichaiterei oĩ hag̃ua pe py'aguapy congregación-pe. Upévare umi porandu upe primero-va ha'e, Mba'érepa Jehová ojerure sapy'ánte hermana-kuérape okuvri hag̃ua iñakã? Upeichaite Ana, muy bien, excelente, iporãiterei. Hemby peteĩ porandu final. Mba'épa ochuka ñande upéva? Sí, hermana Justina. La última porandu he'i he'isépa upéva enterove hermano omoakãva cada hermana oĩva congregación-pe. Ea, perdón, he'isépa upéva enterove hermano omoakãva cada hermana oĩva congregación-pe. Está bien. Muy bien, Justina, iporãiterei, excelente. Upéva che jahecháta entonces he'i ikatúpa ja'e enterovéa hermano omoakãha cada hermana-pe, ñamoñe'ẽta pe párrafo 8 omyesakã hag̃ua ñande. Natekotevẽi ñambopuku ñambohovái hag̃ua upéva. La respuesta hína, no. Peteĩ hermano nomoakãi enterove hermana oĩva pe congregación-pe, sino Cristo hína la omoakãva chupekuéra. Peteĩ familia-pe pe ména omoakã hembirekópe, péro peteĩ mitãkuimba'e ojebautisáva nomoakãi hína isýpe. Ha congregación-pe umi anciano oreko cierta autoridad-nte umi hermano ha hermana-kuérare. Umi hermana soltera ndoikovéimava itúa ha isýndi osegi hína orrespeta itúakuérape ha umi anciano-kuérape. Péro umi hermánoicha avei, chupekuéra omoakã Jesús añoite. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Efesios 5:23. Mávapa omoñe'ẽta ñandéve? Gladys. Gladys Gómez. Pórke pe ména ningo omoakã hína hembirekópe Cristo omoakãháicha pe kongregasión, ha'éva hete ha'e osalva va'ekue. Muy bien, gracias Gladys porãiterei nde lectura. Porandu he'i, ohechukaháicha Efesios, enterove hermano omoakã káda hermano-pe, hermana-pe, perdón. Sí, hermano Virgilio. No, ndaupéichai, por ejemplo, Efesios-pe ndoexplikái upéicha, sino omyesakã porãite he'ívo de que es solamente pe ména ikatuha omyakã hembirekópe. Inclusive omyesakã avei de que peteĩ oguerekóramo peteĩ imemby karia'y ha'éva bautizado, ni siquiera ha'e ndorekói, por ejemplo, ese derecho omyakã isýpe, sino que solamente ome'ẽ pe autoridad pe ménape ojapo hag̃ua. Upeichaite. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo. Ah, sí, perdón, ya ñamoñe'ẽma. Quería leer de vuelta el texto. Muy bien, upeichaite, excelente. Así que, ko'ápe ohechuka porã ñande entonces avei ha segundo ohechuka Hebreo 13, 17, como Primera Tesalonicenses 5, hermano Humberto. Ápe hesakã porã ñande la orden ha la arreglo teocrático oĩva ja. Káda ógape pe ména omoakã hembirekópe, péro ápe ohechaka hína ñandéve en el caso peteĩ hermana soltera oikóma ha'eño hógape orrespetáta katuete itúva ha ancianokuéra congregación-pe, Pero ha'e la icabeza Jesucristo directamente. Péa más o menos ubica, ñande ubica ñande lo que tiene que ver ndaha'éi ku el arreglo teocrático ocorresponde a ñande ñañentremete otra autoridad, otro ógape heta veces no correspondéi'arã. Upéa la hesakã porãva ñandéve. Upeichaite. Muy bien. Jahechamíta el párrafo 9 entonces ohechuka ñande mba'érepa a veces oñakãho'íva'erã. Jehová ningo oipota oñeorganisa porã pe kongregasión. Upévare onombra va'ekue Jesúspe omoakã hag̃ua umi kuimba'épe. Avei onombra kuimba'ekuérape ogia hag̃ua kongregasión. Péro ha'e nome'ẽi va'ekue upe autorida kuñanguérape. Upéicha rupi, sapy'ánte peteĩ ermána ojapotáramo peteĩ mba'e ha'éva ermanokuérare orresponsavilida. Jehová ojerure pe ermánape okuvri hag̃ua iñakã. Jehová ndojeruréi kóva ermanokuérape oapo'i hag̃ua chupekuéra, síno péicha ohechauka hag̃ua hikuái orrespetaha umi ha'e omoĩ va'ekuépe oporomoakã hag̃ua. Jarekomína enkuénta ko'ã mba'e ñambohovái hag̃ua ko'ã porandu. Mba'e autoridápa oreko umi omoakãva hogapy ha umi ansianokuéra? Mba'érepa sapy'ánte ermanakuéra okuvri va'erã iñakã? Mba'épa ochuka ñande mba'érepa? A ver si hermana Arvizo. Ko párrafo he'i que sapy'ánte peteĩ hermana ojapótaramo ojapótaramo peteĩ mba'e ha'éva hermanokuéra responsabilidad, Jehová ojerure pe hermana okuvri hag̃ua iñakã. Upeichaite, muy bien. Excelente. Sí, Héctor. He'i Jehová ndojeruréi kóva ermanakuérape oapo'i hag̃ua chupekuéra, síno péicha ohechauka hag̃ua hikuái orrespetaha umi mba'e ha'e omoĩ va'ekuépe oporomoakã hag̃ua. Upeichaite, Héctor. Muy bien. Mauricio, comentación, por favor. Comentama Héctor, otro vez. Ahí va, bien. Jahecháta entonces mis tres puntos iñimportante ha ko'ápe ohechaukáva. Mba'épa ochuka ñandéve pe primer punto? Pe recuadro-pe. Mba'épa ochuka ñandéve upépe? Son tres puntos muy importantes. Sí, hermano Jesús. Sí, ko ta'anga justamente ohechaukánte la situación, ¿no? La hermana está haciendo el estudio tranquilo, va, pero se ve que está en la casa también kuimba'e, su esposo. Así que por eso entonces en ese caso se cubre por el respeto a la autoridad de su esposo. Pero si no hubiera estado su esposo, la hermana no necesitáis realmente cubrir. Entonces nos da la idea que es un arreglo teocrático que siempre o merece el respeto para la creación misma responde esto, que la mujer, por tener el cabello largo, representa al de sí como madre, y el hombre, lógicamente, diferente. Entonces, todos estos arreglos son teocráticos, que Jehová los ha puesto y todos tenemos que respetarlos. Upeichaite Jesús, muy bien, no ohechuka ñandéve pe ta'angápe, no? Ha ko'ápe ohechuka avei pe recuadro-pe pe primer punto mba'e omoesakã. Hermana Alviso. Ah, he'i que pe hermana-pe oñembo'eva'erã en público térã ombo'eva'erã la Biblia oĩháme peteĩ hermano bautizado, no? He'iháicha Primero Corintios 11, 4, 5, donde dice que el hombre que se cubre la cabeza avergüenza a su cabeza, o sea, Cristo. Sin embargo, la mujer sí debería cubrirse la cabeza cuando tenga que ejercer ciertas cosas, porque así respeta a su cabeza. Muy bien, upeichaite. Ha pe segundo-ha, familia Rivero, Ismael. Ha pe segundo ohechauka ñande he'i ndaipóri jepe peteĩ hermano bautizado pa asignación piko ojapova'erã jepi peteĩ hermano bautizado upéva jatopa la respuesta 1 Timoteo 2, 11, 12 ha Hebreo 13, 17-pe. Ohechakuaa ñande he'i que mba'épa por ejemplo he'i pe kuña oaprende jave okri'iva'erã ha oñemoĩva'erã kuimba'ekuéra poguýpe. Che napermitíri umi kuña oporombo'e ni omanda umi kuimba'e sino opyta va'erã kirirĩháme. Pero upéva ndahe'iséinte que péicha todo el tiempo ojapo hikuái, sino Jehová ome'ẽ la más importante hína pe párrafo anterior-pe, ome'ẽ la oportunidad kuña ha kuimba'épe ha'e ñamombe'u pe marandu porã. Upeichaite, Ismael. Muy bien. Ha pe tercero, hermano Mario. No, yo quería comentar algo del segundo, también agregar un poco, un comentario más. Por ejemplo, vemos ahora en la predicación que siempre se asigna un varón para que dirija la salida y haga la oración. Pero quizás, quizás no, realmente hay grupos de hermanas que se juntan para predicar, una hermana hace una breve consideración, y entonces vemos bien que cuando tenga que hacer la oración la hermana, se cubra la cabeza respetando la autoridad que Jehová ha dado. Muy bien, Mario. Pues ahí está excelente. Hermana Belén, quería comentar el punto 3. Bueno, dice que oiméramo pe hermana omenda iména pa oĩ hendive, ijypy rupi térã ikatu ohecha ha ohendu chupe ha'e oñembo'e aja térã oporombo'e aja la Biblia, ha ocita hína primera a los Corintios 11:3, ha upépe he'i que Cristo omoakãha entero kuimba'e, pe kuimba'e katu omoakã kuñáme ha Ñandejára omoakã hína Crístope. Ha ha'éramo que sí, que oĩta peteĩ kuimba'e ha ohendu hína ñane ñembo'e, katuete ñakubriva'erã ñane akã. Muy bien, Belén. Upeichaite. Upéva termina diciendo pe párrafo pe último, mba'épa ochuka ñande upévo terminado pe punto 3. Si alguno de estos, mba'épa omyesakã upépe. Mávapa omoñe'ẽse. Hermano Humberto. Sí, he'iháicha ñande ko recuadro-pe, péa ikatu peteĩ hermana oreko como guía. Oñekontestáramo sí peteĩva ko'ã pregúntape, upéicharõ pe hermana okubri'arã pe iñakã. Upéicha. Muy bien. Excelente. Así que ya Jesús en el punto muy importante y a veces muchos hermanos se preguntan esto, entonces, ko'ápe jareko la respuesta, ¿no? Jahechamíta ese subtítulo oúva he'i pe autoridad orekóva umi omoakãva hogapy ha umi anciano. Ñamoñe'ẽmíta el párrafo 10, por favor. Umi ansianokuéra ningo ohayhu Crístope, ha ohayhu avei umi ovechakuéra Jehová ha Jesús oheja va'ekuépe ikargopekuéra. Peteĩ ansiáno ojepy'apy rupi pe kongregasiónre, ikatu oñeñandu ha'eramoguáicha umi ermanokuéra túa. Ha'e ikatu opensa peteĩ omoakãva hogapy orekóramo derécho omoĩ hag̃ua umi rrégla oprotehe hag̃ua ifamília. Peteĩ ansiáno ikatuha avei omoĩ umi rrégla ha'e oimo'ãva oprotehetaha ermanokuérape. Ha ikatu voi oĩ umi ermáno ha ermanakuéra omokyre'ỹva ansianokuérape ojapo hag̃ua upéva, ojerurévo chupekuéra odesidi hag̃ua ivése. Péro, umi ansianokuérapa oreko la mísma autorida orekóva umi omoakãva hogapy? Mba'érepa ikatu peteĩ ansiáno omoĩse umi rrégla kongregasiónpe? Ñande ko'ápe, hermano, a ver, hermano Ramón, ah, perdón, Ramón, ñame'ẽta Mauricio-pe, por favor. Mauricio, a ver. Porque jaikuaaháicha anciano-kuéra ha'ehína pe oguiáva pe congregación-pe ha ha'ekuéra oipota hikuái oĩ orden ajépa de la mejor manera a veces ikatu ha'ekuéra opensa hína peteĩ peteĩ forma chupekuéra eh, ohechakáva hína que iporãtaha. Upeichaite, Mauricio. Muy bien. Hermano Ramón Velázquez. Claro, porque congregación ha'eterõguáicha tai óga avei omoakã anciano-kuéra ha ñande publicador-kuéra ha'eteramoguáicha ñaime icárgope. Entonces ha'ekuéra ojepy'apy cada uno ñanderehe. Entonces ikatu, ikatu omoĩ teĩ regla ñande mba'épa jajapova'erã, pero oĩ bíblicamente upe regla oĩva'erã. Péro upéva nde'iséi ha'ekuéra outaha oike ñande rógape omaneha hag̃ua ñande róga. Upeichaite, Ramón. Muy bien, muy bien. A lo mejor el anciano a lo mejor más intencionado, bien intencionado, ¿verdad? Pero, hermano, sí, Osvaldo. Bueno, ohechauka ñandéve ko párrafo-pe ñakomentáma haguéicha de que ikatu ha iporãvéva opensa anciano-kuéra omoĩ hag̃ua pe regla hermano-kuérape ikatu hag̃ua oprotehe he'i. Pero la ikatu oiko hína ha'e de que ikatu ha algún hermano ha hermana-kuéra omokyre'ỹ ko anciano-pe ojapo hag̃ua péva, porque jaikuaaháicha entero ñapensa iporãva ñane familia-pe ha ikatu ñapensa avei péicha ikatuha congregación-pe. Muy bien, upeichaite. Muy bien, ñamoñe'ẽmiémina el párrafo 11 oñe'ẽve ñandéve ko'ã. Apóstol Pablo ontendeka va'ekue pe autorida orekóva peteĩ omoakãva hogapy ha umi ansiáno ojojoguaha unas kuánta kásope. Por ehémplo, Jehová oipota umi família iñe'ẽrendu umi omoakãvape chupekuéra. Ha oipota avei umi oĩva kongregasiónpe iñe'ẽrendu ansianokuérape. Jehová oha'arõ umi omoakãvagui hogapy ha umi ansianokuéragui oipytyvõ umi oĩvape ipoguýpe ohayhu hag̃ua Jehovápe ha oñandu hag̃ua ojehayhuha chupekuéra. Ha umi omoakãvaicha avei hogapy, ansianokuéra ojasegura oipytyvõ hag̃ua umi oĩvape kongregasiónpe ohasa asy jave. Avei Jehová oha'arõ umi ansianokuéra ha umi omoakãva hogapy oipytyvõ umi ótrope okumpli hag̃ua umi léi ha'e ome'ẽva. Péro oavisa chupekuéra ojesegi va'erãha Ñandejára Ñe'ẽ he'ívarente. Mba'épepa ojojogua pe autorida orekóva umi omoakãva hogapy ha umi ansianokuéra? Hermano Jesús. La diferencia itereíva porque la circunstancia de una familia es muy diferente a la congregación. El padre le puede poner a los hijos la hora de llegar, la hora de salir, muchas cosas que son reglas de la casa. Pero en la congregación no va ley. La congregación acá, como dice el libro de Santiago y el apóstol Pablo en 1 Corintios 4, 6, es por orden teocrático. El anciano se puede meter solamente en cosas que es teocráticamente. Lo demás son cosas de, personales o de la familia. Upeichaite Jesús. Muy bien. Porãiterei. Mba'épepa ohechauka ñandéve avei como a ver si Juancito. Juancito, por favor. Ahí. Sí, pe apóstol Pablo ontendeka va'ekue pe autoridad orekóva peteĩ omoakãva, no? Hogapy ha umi anciano ojoguaha unas cuantas omoakãva pe chupekuéra. Ha oipota avei umi oĩva congregación-pe iñe'ẽrendu anciano-kuérape. Avei Jehová oha'arõ umi anciano-kuéra ha umi omoakãva hogapy oiko umi ótrope kuéra ojesegi va'erãha Ñandejára Ñe'ẽ he'íva. Upeichaite, Juancito. Muy bien. Ha mba'épa ochuka ñandéve pe ta'anga? Mba'épa ochuka ñandéve ko ta'anga ko'ápe? Mba'épa ñanembo'e? ¿Qué nos enseña? A ver si me analizó. Dice que anciano-kuéra oipytyvõ congregación-pe osegi hag̃ua oñemoag̃ui Jehováre ha oñandu hag̃ua ojehayhuha chupekuéra. Jehová ome'ẽ chupekuéra pe rresponsavilida omosẽ hag̃ua kongregasióngui umi pekadór noñearrepentírivape. Upeichaite. Muy bien. Ñamoñe'ẽmína el párrafo 12 a 13, por favor. Péro pe autorida orekóva umi ansiáno tuicha avei idiferénte pe autorida orekóvagui umi omoakãva Jehovápe. Por ehémplo, Jehová oasigna ansianokuérape oporohusga hag̃ua ha ome'ẽ chupekuéra pe autorida omosẽ hag̃ua kongregasióngui umi pekadór noñearrepentírivape. Péro Jehová ome'ẽ umi omoakãvape hogapy siérta autorida nome'ẽiva umi ansianokuérape. Por ehémplo, ome'ẽ chupekuéra autorida omoĩ hag̃ua umi rrégla ifamíliape g̃uarã ha ojasegura hag̃ua oñekumpliha umíva. Por ehémplo, peteĩ omoakãva hogapy oreko derécho odesidívo mba'e órapa pyharekue og̃uahẽva'erãha ifamiliakuéra hógape. Ha oreko avei pe autorida okorrehi hag̃ua ifamiliakuérape nokumplíri jave upe rrégla. Jaikuaaháicha peteĩ túa oporohayhuha oñemongeta ra'ỹta hembirekóndi omoĩ mboyve umi rrégla hogapy, pórke ha'ekuéra peteĩntema hína. Muy bien. Ohechukaháicha Romanos 7:2, mba'érepa, mba'épepa idiferénte pe autorida orekóva umi omoakãva hogapy ha umi ansianokuéra? Hermano Emilio. No, el micrófono ahí. Son dos cosas diferentes. La autoridad orekóva anciano congregación-pe Jehová ome'ẽ chupe autoridad ohusga hag̃ua la persona ojavývape ikatu hag̃uáicha ojeforma peteĩ comité noñearrepentíriramo. Ha la ogapýpe la omoakãva la hogapýpe ikatu diferente porque pe kuimba'e, pe ména ikatu ome'ẽ omoĩ regla hogapýpe ikatu hag̃uáicha oñekumpli la ha'e he'íva, porque si noĩramo hogapýpe avei orden, ikatu oiko sarambikuépe la familia, ha upévare iñimportante la cabeza de familia oreko hag̃ua, okumpli hag̃ua la ha'e omoĩva peteĩ regla estrictamente ikatu hag̃uáicha la familia oguata porã ohayhu hag̃ua Jehovápe ha ikatu hag̃uáicha oñemoĩ porã la familia oiko porã oñondivepa. Upeichaite, Emilio. Muy bien. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Romanos 7:2. Hermana Ángela. Por ejemplo, pe léi he'i pe kuña omendáva oĩva'erãha iménandi ha'e orekóva aja, oikove aja, péro iména omanóramo ha'e ojeíma iména léi poguýgui. Gracias, hermana Ángela, iporãiterei nde lectura. Mba'éichapa ohechuka ñande aipe'a ko'ápe el apóstol Pablo? Ahora, algo ya se comentó. Hermano Osvaldo. Bueno, jahechaháicha ko'ápe ohechauka ñande de que pe ména omoakãha hogapy ha ko texto ohechauka ñande de que ha'e omoĩha peteĩ léi jahecha haguéicha pe párrafo-pe oikove aja, pero omano vove pe hembireko ja osẽma pe iléi poguýgui. Entonces kóva ohechauka porã ñandéve mba'éichapa Jehová ome'ẽ ñandéve pe autorida ikatúva ñamoĩ pe ñande rogapýpe ikatu hag̃uáicha ojerrespeta. Upeichaite Osvaldo. Muy bien. Ha mba'épa ochuka ñandéve pe ta'angápe? Mba'épa ochuka? Mba'épa ojapo hína pe omyakãva hogapy? Sí, hermana Justina. Ha ko'ápe ko'ã cuerpo gobernante oñembyaty hikuái ojapo hag̃ua peteĩ comité hikuái ha oñomongeta hikuái mba'éicha omaneha la congregación, mba'éichapa oñe'ẽva hikuái familia-kuérape ikatu hag̃uáicha kuéra ahí omaneha porã la hogapy ha ombo'e chupe Biblia rupive mba'épa hína la ojapova'erã. Upeichaite, Justina. Muy bien. La responsabilidad orekóva peteĩ omoakãva hogapy ha ajépa ha hogapýpe, no? Muy bien. Upeichaite. Jahechamiemíta entonces su título gua he'i Jarrespeta Crístope ha'e rupi pe omoakãva congregación. Ñamoñe'ẽta párrafo 14, por favor. Jesús sacrificio rupive, Jehová opaga cada uno oĩvare congregación-pe. Ha enterove umi ojechaukávare ojeroviaha Jesúsre. Upévare oĩ porãiterei la onombra Jesúspe omoakã hag̃ua congregación-pe, pórke ha'e ome'ẽ va'ekue hekove ñanderehehápe. Upévare Jesús oreko pe autorida omoĩ hag̃ua umi rrégla he'íva mba'épa ojapo va'erãha umi persóna, umi família ha pe kongregasión kompletoite. Ha oreko avei derécho ojasegurávo oñekumpliha hína umi rrégla. Péro Jesús ndaha'éi omoĩnteva umi rrégla. Ha'e ningo oñangareko porã ñanderehe ha ñanderehayhu. Muy bien. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Marcos 10:45. Hermana Silvia Rivero. Che pe yvypóra ra'y ajapoháicha che ndajúi ótro cheservi hag̃ua, síno aservi hag̃ua ótrope. Aju ame'ẽ hag̃ua che rekove, ha péicha apaga pe rreskáte og̃uenohẽ hag̃ua heta hénte héntepe pekádo poguýgui. Muy bien, gracias, hermana Silvia, de lectura iporãiterei. Parte A he'i ochukaháicha Marcos 10:45 mba'érepa oĩ porã Jehová onombra hague Jesúspe omoakã hag̃ua pe kongregasión. Sí, Jacinto. Ha ápe ohochuka porãitei ajépa upévare oĩ porãitei la onombra Jesúspe omoakã hag̃ua pe kongregasión pórke ha'e ome'ẽ va'ekue hekove ñanderehehápe ha upévare ha'e Jesús oreko pe autorida omoĩ hag̃ua umi rrégla he'íva mba'épa ojapo va'erã umi persóna, umi família ha pe kongregasión kompletoite. Upeichaite, muy bien. Aparte B he'íva mba'e responsabilidad-pa oreko pe cuerpo gobernante, jahecha pe recuadro. Hermano Gustavo. ¿Levantó la mano o no? En el micrófono, hermano. Upe anterior kuri la comentasaka un poquito más kuri. Ah, bueno, bueno. Sí, hermano Ismael. Ah, pero ya cayendo por recuerdo y umi cuerpo gobernante eh, nomandái aja umi hermano jeroviáre, pero ha'ekuéra omoĩ aja eh, eh, Jesucristo rupive, eh, Jesucristo omoakã chupekuéra ikatu hag̃uáicha upe congregación oĩ eh, py'aguapýpe ha eh, enterovéva eh, ikatu hag̃uáicha eh, ojapo pe Jesucristo omanda va'ekue ajéva. Ha upéva oichaka ñandéve pe he'i avei ñande, avei ha'ekuéra ohayhueterei umi hermano ha hermana-kuérape ha oñeha'ãmbaite ome'ẽ chupekuéra umi mba'e oikotevẽva. Upeichaite, muy bien. Hermano Ramón. Por ejemplo, ko artículo jaestudiáva hína, mba'eichaite pe Cuerpo Gobernante ñaneipytyvõ jaikuaa hag̃ua la regla káda uno jarrespeta va'erã Ñandejára Ñe'ẽ rupive. Upeichaite Ramón, muy bien, hermano Jesús. Sí, upeichaite asegui ko principio, no? Mateo 23, 8. Enterove iñermano, pues. Así que incluye que ellos tienen que estar siempre humildes, a tratarse entre sí, primeramente entre sí, como hermanos, respetar uno a otro y tratar de sacar las conclusiones teocráticas usando la palabra de Dios. Upeichaite Jesús, muy bien. Sí, hermana Luisa. Entre otras cosas que hace el cuerpo gobernante, dice que nombra un comité de sucursal a un superintendente de circuito. A un superintendente de circuito nombra a un anciano. A cuerpo o cumplir responsabilidad o de coba o me mi instrucción o va ñandillara ñe'ẽgui. Avei dice que cuando hay un lugar de desastre natural o cualquier situación ijetu'úva, ha'ekuéra enseguida oñecomunica pe sucursal oñangarekóvandi upe lugar-pe, ojasegura hag̃ua umi hermano-kuérape oñeme'ẽtaha pe ayuda oikotevẽva. Upeichaite, muy bien, upeichaite. Ha jahecha pe recuadro, pe párrafo 14 ári oĩhína peteĩ recuadro, mávapa hína péva? Mávapa orrepresenta? Jaikuaa. Ñande Ruvicha Jesucristo-pe, ajépa. Ha pe yvy otove, pe recuadro-pema jahecha hína oñembyaty, mávapa ko'ãva? Hermano Ubaldo. Ha'e hína pe cuerpo gobernante. Exactamente, muy bien. Otoma hag̃ua decisión bajo el mando de ñande Ruvicha Jesucristo. Ajépa, así que péicha rupi ha'ekuéra omba'apo en unidad ñanepytyvõ hag̃ua, no? Muy bien, excelente. Ñamoñe'ẽmína ko'ág̃a párrafo 15 ha 16, por favor. Hermanokuéra ohechauka orrespetaha Crístope osegívo pe gía ome'ẽva umi hermanokuéra oñenombráva'ekue oñangareko hag̃ua hesekuéra. Peteĩ hermana hérava Marley oiko Estados Unídospe he'i, Omomba'eterei niko pe responsabilidad orekóva congregación-pe, che ha'e rupi peteĩ tembireko ha peteĩ hermana. Chéngo asegiva'erã. Añeha'ãmbaite orrespeta hag̃ua pe autoridad Jehová omoĩva'ekue che ménape ha umi ansianokuérape. Péro che ména ha umi ermáno oĩva kongregasiónpe ombofasilve chéve, pórke ha'ekuéra cherrespeta ha oagradese umi mba'e ojapóva. Katuete ningo heta ermáno oñeñandu avei Marley oñeñanduháicha. Umi ermáno orrespeta ha omomba'e jave ermanokuérape, ohechauka oentendeha Jehová ome'ẽ hag̃ua autorida algúnope oporomoakã hag̃ua. Peteĩ ermáno hérava Benjamín, oikóva Inglatérrape, he'i, Oaprendéma heta mba'e umi komentário ome'ẽvagui ermanokuéra rreunionhápe. Ha umi suherénsia ome'ẽvagui mba'éichapa jastudia va'erã ha mba'éichapa ikatu japredika ha ñaporombo'e porãve. Che apensa pe traváho ha'ekuéra ojapóva ideprovechoitereiha. Muy bien. Porandu he'i ñandéve, Mba'épa nde reaprende umi mba'e he'i va'ekuégui ermána Marley ha ermáno Benjamín? Mba'épa ñaaprende? Sí, hermana Ana Maldonado. Ha che aaprende he'ihaichaite pe ermána, pórke ha'e omomba'eiterei la rresponsavilida orekóva kómo espósa ha avei kongregasiónpe. Omomba'e rupi ha'e oñeha'ã oovedese hag̃ua iménape ha avei kongregasiónpe. Ha upéva chembo'e chéve ke añeha'ã va'erã avei ajapo upeichaite ikatu hag̃uáicha ahechauka amomba'eha Jehovápe ára ha ára. Upeichaite, Ana. Muy bien. Hermano Ismael. Ha pe upe hermano Benjamín he'i aja mba'eichaitépa iporã ajépa porque ciertoite la he'íva porque heta comentario umi hermanakuéra ojapo aja alguna punto ñande nañantendéiva ha upe comentario rupive hesakã porã ñande upe Jehová ñe'ẽ. Ha upéicha ohechauka ñande que ikatu hag̃uáicha ñamba'apopa hermanakuérami upe trabajo iñimportante hína ha'e upe predicación ajépa. Upévare upe párrafo opakuete oĩha, mba'éichapa ikatu japredika ha ñaporombo'e porãve. Che apensa pe trabajo ha'ekuéra ojapóva ideprovechoitereiha. Upeichaite. Muy bien. Hermano Jesús. Interesante este comentario de Benjamín, ¿no? Porque a veces muchos piensan que los ancianos saben todo. No, nahániri. Los ancianos sabemos muchas cosas, sí, pero hay cosas que las hermanas saben más que nosotros en algunos campos y nos pueden ayudar y tenemos que reconocerlo. Y a veces nos pueden dar sugerencias. Entonces, esto es la humildad nuestra, ¿no? De aprender de las hermanas que, lógicamente, katupyríva, porque están en el territorio, trabajan, y es muy bueno y bienvenida a la congregación. Exactamente, muy bien, upeichaite. Hermano Ramón. Un tiempo he'íva pe esclavo de confianza. Cada reunión peñeha'ãva'erã peaprende un punto iñimportante peẽme g̃uarã. Ha che aprende va'ekue teĩ punto teĩ hermana okomenta va'ekue he'i jaestudia jave ñande año, ñande estudio personal sapy'a ñande ropyhýi, ñane ramoguáicha, upe tiempo-pe epu'ã ha ejere jere upérupi ha ohasa vove nde eguapy jey aestudia jey eho, upéicha opytáta ne akãme he'i. Ha upéicha che amoĩ en práctica ahecha que mba'e porãiterei pe comentario og̃uahẽ chéve porque upéicha ajapo jepi. Muy bien, Ramón. Gracias de compartir, abuelo, en experiencia, ¿no? Muy bien. Así que, ohechuka ñande heta mba'e ko'ápe ha'épa mba'érepa iñimportante. Después orekóta más adelante los párrafos que hemos pasado, citaba Atalaya, de las decisiones que alguno tenía que tomar. Ha mba'éichapa avei pe Atalaya el 15 de julio de 2013, omyesakã porãve mba'e responsabilidad pa oreko pe cuerpo gobernante, ajépa. Muy bien, ñamoñe'ẽmína pe último párrafo, por favor. Congregación-pe enterove, taha'e umi kuimba'e, kuña, umi omoakã, hogapy ha umi anciano-kuéra, oentende ha orrespetáramo Jehová ome'ẽ hague cierta autoridad ótrope, oĩta py'aguapy congregación-pe. Ha iñimportanteveha, ótro ohechávo ñane conducta omomba'eguasúta Jehovápe, ñande Ru yvagapegua, ñande rehayhuetéva. Muy bien, gracias Marco iporãiterei nde lectura. Excelente. Porandu párrafo 17 he'i mba'érepa ñantende ha jarrespetava'erã Jehová ome'ẽ haguére cierta autoridad alguno-pe. Sí, hermano, hermana Estela, por favor. Sí, ha ko párrafo opakue omyesakã porãiterei he'i porque congregación-pe enterove taha'e umi kuimba'e, kuña, umi omoakãva hogapy ha umi anciano-kuéra, ontende ha orrespetáramo Jehová ome'ẽ hague cierta autoridad ótrope, oĩta py'aguapy congregación-pe he'i. Así que péva peteĩ mba'e iñimportantetereíva. Upévare avei he'isa he'iháicha ñane Salmo 156, entéro persóna tomomba'eguasu Jehovápe, toñemomba'eguasu Jehovápe. Así que ikatu avei jajépa ñane conducta rupive ñamomba'eguasu hína Jehovápe. Upeichaite, Estela, muy bien, iporãiterei. Ha péa la, a ese hermano Osvaldo. Ha ombojoapývo Estela he'i va'ekue de que ñane conducta rupive ikatu oĩhína ótro avei omomba'eguasúva Jehovápe ha péa jahechákuri pe estudio aja oĩ hague cierto hermano ojapo va'ekue upéicha ha upéicha rupi ikatu oñemomba'eguasu Jehovápe ñane conducta rupive. Upeichaite Osvaldo, muy bien. Así que ko artículo-pe iporãite la ñaaprendéva ha ajépa umi léi Jehová omoĩva ñane beneficiorã ha mba'érepa ñande jarrespetava'erã cada uno ajépa ko'ã mba'e, no? Muy bien. Mba'éichapa rerrepondéta ko'ã mbohapy porandu el primero he'i mba'éichapa jatratava'erã hermana-kuérape congregación-pe. Según jahecha kuri ko estudio-pe, sí hermana Ana Maldonado. Ojapo haguéicha Jesús ha'e ovalora va'ekue umi ojapo vaive ojaposéva la Ñandejára Ñe'ẽ, oobedeseséva guive chupe. Ha upéicha rupi el apóstol Pablo ahí omba'apórõ guare umi kuñanguérandi, hasta oheja escrito ikatu hag̃uáicha imandu'a hese, orahakávo chupe saludo ha ojapo haguére hendive pe Ñandejára rembiapo. Upeichaite, Ana. Muy bien. Así que un punto muy importante jareko en cuenta. Allí, hermano Jesús. Sí, justamente hacia la paz de la congregación, esta unidad del respeto y el trato, el cariño. Nunca considerarse que alguien es superior a otro. Siempre las hermanas las tenemos que tratar en el nivel y tiene todo el derecho. Así que si Jehová las considera tan importantes, Jesucristo, ñandéve avei, tenemos que darle mucha consideración y respeto. Muy bien, exactamente. El ejército grande, le Jehová directamente la Biblia, ¿no? Excelente. Mokõiha he'i ikatúpa ja'e enterove hermano omoakãha káda hermano-pe emyesakã. ¿Cómo entendí? Y bueno, no. ¿Cómo habíamos visto esta parte? Podemos decir que cada semana aviso. Que Jehová le dio autoridad, ¿no? Perdón, me pasé de preguntas. Son todos hermanos cabeza de las hermanas. Bueno, no, decía que las cabezas de las hermanas, los ancianos no son cabeza de todas las hermanas de la congregación, ¿no? Pero sí son cabeza de Cristo. Acá vemos que Jehová le dio a los ancianos y a los cabezas de familia cierta autoridad, en lo cual no se tienen que pasar. El anciano no tiene autoridad sobre la familia de nadie, sino en la congregación. Muy bien, upeichaite, oĩ porã. Así que péa ko punto, hermano Jesús. Es importante este comentario porque realmente a veces uno se pasa la raya. Cada casa tiene su cabeza y los ancianos, si se van a meter en un asunto, es porque tienen razón y que se lo ha invitado. No podemos ir a darle consejo a la esposa de otro, a meternos en cosas ajenas, porque eso es falta de educación y respeto a la congregación misma. Así que nunca tenemos que pensar que por ser anciano o otra cosa, nos vamos a meter en asuntos que no nos corresponden. Exactamente, muy bien. Pero vamos a sacar por ahí tres de estos párrafos, fíjate, para hermano Osvaldo. Bueno, jahechákuri ejemplo ajépa ancianokuéra omoakã pe congregación ha péicha imenakuéra omoakã pe hogapy. Péro oĩrõ peteĩ hermana soltérava upéva ndaikatúi ancianokuéra omoakã chupe hogapy porque he'i ñandéve kuri pe ejemplo Jesucristo omoakãha hína upéva pe hermana-pe. Upeichaite, muy bien. Mbohapyha en parte oñekomentáma, pero hay un punto muy importante ñamyesakã hag̃ua avei he'i mba'éichapa idiferente pe autoridad oñeme'ẽ va'ekue umi omoakãva pe hogapy ha pe autoridad oñeme'ẽ va'ekue umi ancianokuérape. Hermano presentado. Ángela. Ángela. Sí, pe omoakãva pe ogapy ikatu oipuru pe autoridad ha'e orekóva la iogapýpe, omoĩ pe léi, pe hembirekópe ha pe imitãnguéra avei, heta kósa, péro congregación-pe no, porque oĩ este pe omoakãva congregación he'i que oĩ pe ay, Ikatu ojuzga la congregación. Ikatu ojuzga la congregación porque Jehová ome'ẽ chupe autoridad. Péichaite. Ikatu omosẽ peteĩ hermano ojavy ave, pero ogapýpe no, pe otro ogana. Upeichaite, Ángela. Muy bien. Así que ápe omyesakã porã avei pe ako punto. Así, hermano Jesús. Claro, y se hablaba de las reglas. En el caso de la de hogar, hogar, el padre o la sí, poniéndose de acuerdo, comunicándose, pueden poner orden y reglas a los hijos o a todos los que están bajo su autoridad. Pero en la congregación no va ley también. Upeichaite. E incluso lo que a veces hermano Mario. Y ahí está la diferencia. Jehová le dio a los ancianos la responsabilidad de cuidar a las ovejas de la congregación. Quizás si alguien está llevando una conducta inapropiada, no se arrepiente, bueno, los ancianos los pueden expulsar de la congregación. Pero no pueden dictar normas en la casa de las familias. Por ejemplo, decirle a los hijos de algún hermano, mirá, vos tenés que volver a tal hora, tenés que llevar una conducta así, no. De eso se encargan los padres. Entonces ahí está la diferencia. En la congregación los ancianos sí llevan la delantera, pero en la familia, en los hogares particulares, cada cabeza de familia, cada padre debe llevar la autoridad. Upeichaite. Muy bien, muy bien. En este punto podríamos también decir que, bueno, si alguna cabeza de familia pide ayuda a los ancianos, bueno, es diferente. Aquí para que puede dar consejos, ayudarlos, ¿no? Pero meterse en una decisión, nahániri, ¿no? Muy bien, excelente, queridos hermanos, y por ahí te leí en el comentario, tendré preparación, así que ya me entero, ¿no? Muy bien, ñamohu'ã hag̃ua entonces ñande aty ko arapegua, japurahéita ñandivepa ñande purahéi ryru número 123. Ha he'i ñañemoĩkena Jehová poguýpe, ipyendáva hína Primera de los Corintios 14:33. Ha upéi ñane hermano oho che la héra, no la anoté. Bueno, moĩva ojapóta ñande la ñembo'e, ñane hermano Gustavo, Gustavo. Marco, Marco, perdón, Marco. Ñañembo'e Jehovápe. Ore Ru Jehová, ñeme yvágape, rome'ẽ ndéve gracia ko día porãite. Gracia ikatu haguére rodisfruta ko reunión iporãitereíva. Heta consejo ha recordatorio porã reme'ẽ oréve Jehová. Upévare roime muy agradecido upéva. Gracias siempre oñangareko haguére nderehe, tanto física como espiritualmente. Upévare Jehová siempre roime muy agradecido nendive. Ndepaháicha Jehová heta hermano o siervo oĩva ko yvy ape ári ohasa asy hína, heta ohasa asy pe pandemia káusare, algunos problemas económicos, algunos persecución káusare. Upévare Jehová rojerure asy ningo ndéve nde Espíritu Santo rupive eipytyvõ chupekuéra ko situación ijetu'etéva ohasáva hikuái. Como seres humanos imperfectos ropensa térã rojapo jepi umi mba'e nandegustáiva Jehová, upévare rojerure ikatúramo ore perdonami. Pytyvõkena Jehová entéro umi ermáno, umi persóna estudiáva oñemoĩ hag̃ua nderehe, ha ebendesi hag̃ua entéro kongregasión oĩva ko yvy ape ári. Gracias opa mba'e roipota rehendumi ko ñembo'e ha roheja ko ñembo'e nde Ra'y Jesucristo rérape. Amén. Gracias, hermano Marco Duarte, iporãiterei ne conferencia. Gracias por el esfuerzo, avei roagradece. Marco Báez. Marco Báez. Marco Báez. Hola, Ninfa. Jehová rupive. Excelente, angirũ, excelente, iporãiterei. Mira, Ninfa. Tiene frío, Ninfa, hoy. Sí, estaba Marcos. afuera. Iporã. Gracias, Muy bien, muy bien. Marco. Está en la congregación. Que tome frío. Tuichata gente. Hasta luego. Hasta luego. Gracias, Marco. Mauricio. Chao, Mauricio.